dans ce Paris cul-de-sac, inventé par feu Balzac. Le plus humble mammifère nous parle d'influenza. Une chanson de Rosa ferait bien mieux notre affaire. Sur notre front, clair et beau, toujours brilla le flambeau qui dissipe les ténèbres. Le savetier Gavarni fit notre soulier verni. Donc, ne soyons pas funèbres. Pour amuser nos destins, nous avons les doux satins, l'or tramé, le pourpre insigne. C'est chez nous qu'est vos beaux yeux, sans délect et c'est le mieux, porter ces feuilles de vigne. Oh, toi, dont le petit nez a des reflets satinés sous le zéphyr qui le fripe et qui baisse tes appâts, femme, ne te laisse pas étonner par une grippe. L'homme qui s'est nommé roi garde le pouvoir. Mais toi, cette dédaigneuse compagne qui toujours le met dedans, rafraîchit des blanches dents sur le mousse du champagne. Les théâtres, je les plains, ne sont pas tout à fait pleins. À la meilleure des villes, nous permettrons ce défaut, et nous saurons, s'il le faut, nous passer de vaudeville. Tentons-le, c'est un essai. Et tout en plaignant sorcé, dont le cher cœur en soupire, devant les rubis du feu, près d'une amante à l'œil bleu, on pourra lire Shakespeare. Le meilleur régal qu'on sert n'est pas au café-concert. Ce sont les douces diphtongues et les mots imitatifs que les amoureux furtifs disent sur les chaises longues. Du glauque summa rosa, faster influenza. Car c'est une douce chose de chanter Amaryllis. Tandis que sur un sein de lys fleurit un bouton de rose. Nous cherchions le trésor, mais nous savons tout désormais. La science, triste sphinx, et son babule indiscret nous a dit le grand secret. Nous descendons tous du singe. Nos aïeux, contents de peu, avait le bout du nez bleu. Mais la meilleure sagesse que l'on doive éterniser, croyez-le, c'est de baiser la bouche de la singesse.